kami berkumpul pada hari ini, karena Yesus yang kami sembah, karena Yesus yang kami rindukan. Berkaryalah Roh Kudus, ku rindukan jamahan Roh-Mu. Yesus, namamu ku tinggikan, puaskan kerinduanku, ku siapkan hatiku, ku siapkan hatiku, berkaryalah, berkaryalah jemaat dimanapun engkau berada pada saat ini. Bangkit, bangkit, karena hari ini dijadikan bagi Tuhan, supaya kita dimanapun berada, dengan kesatuan roh kita boleh menyembah dan memuji Dia. Oh shekara baba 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 ya shera la la bara baba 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 ya shuara masera la la basho kira la la bara baba baba ya sera de ante kara baya shua kiha baba baba ya shuara masera de ansera baba baba say kurada da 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 bayan syukurate yoshu. Jemaat, buka mulutmu, katakan itu kepada Tuhan, karena Dia rindu mendengarkan kata-katamu. Oh, Dia siap untuk menjamah engkau. Oh, shekara baba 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 syukura basedianse. Oh Yesus, oh Yesus. Haleluya. Allah Bapa yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus. Ucapan syukur kami Tuhan tidak terhingga. Karena pada hari ini Tuhan Engkau jadikan bagi kami. Di tengah-tengah situasi yang tidak menentu Tuhan, Engkau masih memberikan kami kehidupan baru. Hari baru Tuhan, kesempatan baru untuk datang ke hadirat Tuhan, untuk menerima penguatan dari Tuhan pada hari ini. Tuhan, dimanapun jemaat-Mu berada, Tuhan Yesus, satu yang pasti, Engkau berserta mereka. Kami undang Kau Roh Kudus masuk ke dalam roh kami. Singkapkan firman Tuhan. Ajar kami memuji dan memuliakan Engkau Yesus di dalam roh dan kebenaran. Bukan dengan kekuatan kami Tuhan, tapi karena Engkau Yesus yang sudah terlebih dahulu memperkuatkan kami. Oh shekara baba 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 Yeshua. Bapa, kami mengingat dimanapun jemaat-Mu berada pada kali ini Tuhan. Apapun keadaan, situasi tubuh badan mereka pada saat ini Tuhan, cuma aliran kesehatan dari surgawi itu yang akan mengalir di tubuh mereka pada saat ini. Sehingga aliran mujizat kesembuhan ilahi itu memperbarui setiap sel-sel tubuh badan mereka. Memperbaiki setiap organ-organ di badan mereka. Memperbarui, melancarkan setiap sistem di dalam tubuh badan mereka pada saat ini. Tuhan, seperti kami sudah menyerahkan roh kami Tuhan. Kami serahkan jiwa kami untuk diperbarui pada hari ini. Untuk Engkau ubah lagi Tuhan.
Supaya kami Tuhan menjadi seperti Yesus. Supaya kami dapat menjadi seperti Yesus. Supaya kami Tuhan tidak menjadi seperti kemarin, tapi kami akan menjadi baru Tuhan, yang lebih baik lagi. Tuhan, ini kerinduan kami. Kami tidak mau kekal pada manusia lama kami Tuhan. Kami mau maju bersama dengan manusia baru kami Tuhan. Manusia baru yang sudah Engkau berikan di dalam roh kami pada saat ini. Karena disitulah kekuasaan yang Engkau sudah letakkan Tuhan. Kekuasaan yang akan kami gunakan untuk menjalani kehidupan kami. Untuk mempertahankan kemenangan kami. Untuk menerima kesembuhan daripada Engkau Tuhan. Terima kasih Allah Bapa. Karena pada saat Engkau memandang kami, Engkau memandang Kristus. Dan karena apa yang sudah Kristus lakukan di kayu salib Tuhan, kami layak di depan-Mu Bapa. Tapi Tuhan, pada saat ini Tuhan, kami masih lagi rindu dan mau mendapatkan lebih lagi makan rohani Tuhan. Karena itu Tuhan, kami undang Roh Kudus-Mu, berkaryalah, kami membuka hati kami, berkaryalah. Ubah kami Tuhan, perbarui kami Tuhan, kuatkan kami Tuhan. Agar kami dapat menjadi saluran berkat-Mu yang sempurna, yang suci, dan berkenan seperti yang Engkau rencanakan Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih untuk hari ini. Dan kita semua jemaat katakan, Amen, Haleluya. Haleluya. Syukur puji Tuhan. Berjumpa lagi kita pada hari ini. Dan seperti biasa sebelum kita memulakan kebaktian kita, mari kita tengok apakah pengumuman yang sudah kami sediakan. Oke, minggu lepas kita sudah mengadakan food bank program di mana ini adalah gambar-gambar yang diambil pada saat itu. Kami sangat bersyukur kerana kami menerima derma yang dapat kami salurkan kepada mereka yang memerlukan di beberapa kawasan di daerah yang berdekatan dengan tempat kami. So, puji Tuhan dan syukur kepada setiap jemaat Emmanuel yang sudah meluangkan masa untuk menjadi saluran berkat pada hari tersebut untuk mengedarkan bahan-bahan makanan tersebut. Oke, seterusnya. Oke, minggu depan kita akan mengadakan graduations untuk Borneo International School of Ministry iaitu BISOM pada 25 hari bulan, hari Sabtu 2 petang. Kita boleh menyaksikan graduations ini melalui YouTube ataupun juga Facebook kami. Seperti biasa, BISOM masih dijalankan untuk bulan September yang akan bermula pada 23 sehingga 25 September dalam modul pelayanan pastoral dan dia diajar oleh Reverend Agustinus Dermawan. Untuk maklumat lebih lanjut, sila berhubung dengan koordinator kami. Dan pelayanan pastoral kedengaran seperti orang yang mau jadi pastor saja kah? Ya, tidak. Sebenarnya tidak. Sesiapa pun, jangan cakap yang bilang mau besar-besar kita punya jangkauan. Kalau kita ada orang yang kita mau layani, misalnya ada satu orang yang kita mau melayani tapi kita tidak tahu bagaimana mau pergi melayani orang itu kan. Saya percaya modul ini akan dapat memberkati kita untuk memulakan pekerjaan yang Tuhan letakkan di dalam hati kita. Walaupun kita bukan bilang ada jawatan, bukan ada kepentingan di dalam gereja begitu. Okay? So, give it a try. Terusnya. Okay, ini adalah Living in the Endemic Era by Datu Dr. Amar Singh. Dia free talks, terbuka kepada semua orang. Jadi untuk maklumat lanjutkan juga boleh berhubung dengan General Council Office dan nombornya ada tertera di sana juga. Dia under AG. Ya. Oke, seperti biasa, setiap hari Jumaat 8 malam masih dijalankan kebaktian doa kami secara online lagi. Untuk kebaktian ini, sesiapa yang berminat semua dijemput hadir. Untuk maklumat lanjut boleh kontak dengan pihak gereja juga. Seperti biasa, setiap hari Rabu jam 7.30 malam
kita akan mengadakan connect group. Untuk bahasa akan diadakan pada setiap hari Rabu, tetapi untuk kebaktian atau bahasa yang lain, connect group dia juga masih ada. Untuk maklumat lebih lanjut boleh berhubung dengan pihak gereja kami, tapi untuk connect group bahasa Malaysia boleh berhubung dengan Brother Kim kita. Dan ya, sudah lama kita tidak memberi secara fizikal, tapi jangan worry sebab kita masih boleh memberi secara online. Dan saya percaya setiap kita akan mahu memberkati gereja kita supaya gereja kita boleh menjangkau orang di luar sana atau membantu masyarakat di luar sana. Seperti mana kita dulu dibantu karena ada orang yang memberi kepada gereja, sebab itulah kita dapat dijangkau. Demikian untuk kita hari ini, kita pun membuat demikian. Itu saja pengumuman untuk hari ini. Di minggu hadapan, hari Ahad kita berjumpa masa dan tempat yang sama juga. So sebelum kita mulakan, mari saya panggil kita punya worship leader, Joyce and Evie. Silakan. Puji Tuhan, haleluya. Shalom, selamat pagi kepada semua jemaah-jemaah yang dikasihi dan yang menonton online di rumah dan tidak kira di mana kamu berada, hadirat Tuhan tetap bersama kamu. Haleluya, amen. Amen. Baik, mari kami sebelum kami memulakan penyembahan dan pujian, mari lihat firman Tuhan. Oke. Mazmur 95 ayat 1 hingga 2. Marilah kita memuji Tuhan dan bernyanyi dan dengan gembira kepada Allah, pelindung dan penyelamat kita. Marilah kita menghadap Dia dengan kesyukuran dan dengan gembira menyanyikan lagu pujian. Haleluya. Haleluya. Mari Elvin, kami membawakan lagu Terpujilah Namamu. Haleluya. Haleluya. Terpujilah namamu Tuhan, ajaib dan penuh kemuliaan. Satu suara kami nyatakan, kebesaran-Mu tetap selamanya. Engkaulah Raja atas dunia yang hancurkan kutuk dan membebaskan jiwa. Kami bersorak bertepuk
menghancurkan kutub dan membebaskan jiwa. Kami bersorak, bertepuk tangan. Engkau Tuhan berjaya dan memerintah untuk Maulah Raja atas dunia, yang menghancurkan kutub dan membebaskan jiwa. Engkaulah Raja atas dunia, yang menghancurkan kutub dan membebaskan jiwa. Kami bersorak, bertepuk tangan. Engkau Tuhan berjaya dan memerintah untuk selamanya. Dan memerintah untuk selamanya. Dan memerintah untuk selamanya. Haleluya. Terpujilah namamu Tuhan. Pujilah namamu. Alright. Sekarang Evi akan bawakan lagu Ajaib Kau Tuhan. Haleluya. Ajaib Kau Tuhan. Tak terbayang kebesaran-Mu Dan tak tertanding kekuatan-Mu Tuhan. Kau megah bagiku segenap jiwa dan pengharapan, dan ku serahkan untuk rencana-Mu Tuhan. Kau Raja atasku, hanya Kau yang layak ditinggikan. Ajaib Kau Tuhan. Ajaib Kau Tuhan, agung dan perkasa. Kau sumber kemenanganku, layak berkuasa, memerintah selamanya. Yesus, Kaulah Raja mulia. Tak terbayang. Tak terbayang kebesaran-Mu dan tak terbanding kekuatan-Mu Tuhan. Yes Lord. Kau megah bagiku segenap jiwa dan pengharapan, dan ku serahkan untuk rencana-Mu Tuhan. Kau Raja atasku, hanya Kau yang layak ditinggikan. Amin. Ajaib Kau Tuhan. Haleluya. Ajaib Kau Tuhan, agung dan perkasa. Kau sumber kemenanganku, layak berkuasa, memerintah selamanya. Yesus, Kaulah Raja mulia. Ajaib Kau Tuhan, agung dan perkasa. Kau sumber kemenanganku, layak berkuasa, memerintah selamanya. Yesus, Kaulah Raja mulia. Raja mulia. Raja mulia. Haleluya. Yesus, Kaulah Raja mulia. Haleluya. Pujilah namamu Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan, namamu yang dimuliakan. Haleluya. Puji namamu Tuhan. Haleluya. Amen. Alright.
kasih Tuhan. Pulihlah Malaysia Tuhan. Pulihlah Malaysia Tuhan. Kami menjemput-Mu datang di Malaysia. Pulihkan Malaysia. Kami datang kepadamu Tuhan. Dengan rendah hati kami datang dekat dengan-Mu. Ampunilah kami Tuhan. Terima kasih Tuhan. Karena Engkaulah penyembuh dalam hidup seseorang. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Datang di hadirat membawa doaku. Kami sujud rendahkan diri menyembah-Mu. Datang di hadirat-Mu membawa doaku. Kami sujud rendahkan diri menyembah-Mu. Bangsa
Malaysia Tuhan. Pulihlah Malaysia Tuhan. Engkaulah yang Maha Kuasa. Datanglah Tuhan. Kami menjemputmu. Datang di Malaysia. Pulihlah negeri Malaysia. Pulihlah Malaysia Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Pulihlah Malaysia Tuhan. Kami ampunilah kami Tuhan. Terima kasih Tuhan. Pulihlah Malaysia Tuhan. Jamalah kami Tuhan. Pulihlah negeri kami Tuhan. Haleluya. Kami rindumu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Jamalah kami Tuhan. Jamalah kami Tuhan. Kami rindumu Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Pulihlah Malaysia Tuhan. Tuhan, Bapa menghati kami di kami ya surga. Tuhan, kami bersuruh pada Engkau ya Tuhan. Di saat pandemik ini ya Tuhan, banyak di luar sana ya Tuhan. Ada yang kecewa, ada yang sedih ya Tuhan. Ada yang hilang pengharapan ya Tuhan. Tapi Tuhan, Engkaulah sumber kekuatan bagi kami ya Tuhan. Engkaulah sumber kesembuhan bagi kami ya Tuhan. Tuhan, pulihkan negeri kami ya Tuhan. Pulihkan setiap hati umat Engkau ya Tuhan. Jamah kami ya Tuhan. Jamah setiap hati umat-Mu ya Tuhan. Amen. Haleluya. Oh ya Tuhan, pulihkan, pulihkan. Kami Tuhan. Oh, tiada yang lain ya Tuhan, hanya Engkau Tuhan. Engkaulah Raja kami ya Tuhan, Engkaulah Juru Selamat kami ya Tuhan. Oh, kami seru Engkau ya Tuhan. Dengar seruan hati kami ya Pulihlah Tuhan. negeri kami Tuhan. Pulihlah negeri Malaysia Tuhan. Pulihlah kami Tuhan. Pulihlah Malaysia Tuhan. Hanya Kau Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Pujilah Engkau ya Tuhan, terpujilah ya Engkau Tuhan. Hanya Kau kekuatan kami ya Tuhan. Engkau Raja atas para raja ya Tuhan. Engkau yang berkuasa di atas bumi ya Tuhan. Semua ini akan berlalu ya Tuhan. Engkau pasti akan menyembuhkan yang sakit ya Tuhan. Engkau akan membawa penghiburan bagi mereka yang berduka cita ya Tuhan. Haleluya Tuhan. Haleluya, haleluya. Pulihlah Malaysia Tuhan. Menyembuh. Kami percaya Tuhan, kami percaya Tuhan, Haleluya. kami percaya Tuhan, kami percaya pada Engkau ya Tuhan. Kami percaya. Tidak tata. Kaulah kekuatan kami ya Tuhan. Kaulah kekuatan kami ya Tuhan. Terima Engkau kasih saja Tuhan yang kami sembah. Terima kasih Tuhan. Ya Tuhan, Engkaulah kami sembah. Haleluya. Haleluya. Baik. Lagu yang kami akan bawakan, Yesus kekuatanku. Haleluya. Amen. Amen. Alright.
percayakan hidupku. Ku sembah Kau Allahku, Bapa dan sahabatku, Kau yang pedulikan seluruh hidupku. Walau lewati lembah, aku tak ditinggalkan. Yesus kekuatan di hidupku. Hanya Engkau juru selamatku. Tuhan, Kau setia padaku. Ku yakini pertolongan-Mu takkan terlambat bagiku. Ku sembah Kau Allahku, Bapa dan sahabatku, Kau yang pedulikan seluruh hidupku. Lewati lembah, aku tak ditinggalkan. Yesus kekuatan di hidupku. Hanya Engkau juru selamatku. Tuhan, Kau setia padaku. Yang ku pegang hanya janji-Mu. Ku percayakan hidupku. Ku sembah Kau Allahku, Bapa dan sahabatku, Kau yang pedulikan seluruh hidupku. Walau lewati lembah, aku tak ditinggalkan. Yesus kekuatan di hidupku. Yesus kekuatan. Ku sembah Kau Allahku, Bapa dan sahabatku, Kau yang pedulikan seluruh hidupku. Walau lewati lembah, aku tak ditinggalkan. Yesus kekuatan di hidupku. Yesus kekuatan di hidupku. Yesus kekuatan di hidupku. Terima kasih Yesus, Engkaulah kekuatan dalam hidupku. Terima kasih, pujilah nama-Mu. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya, Haleluya. Yesus Kau kekuatan. Namamu. Apapun yang terjadi, Tuhan Kau kekuatan. Haleluya. Shekara baba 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 Yeshua raba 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 sirianse. Oh Yesus, kekuatanku. Shira raba suku. Haleluya. Oh haleluya. Haleluya. Shikara baba baba syukur. Yesus, apapun situasi kami pada saat ini Tuhan, karena Engkaulah kekuatan kami, maka kami dapat mengatasi situasi ini Tuhan. Terima kasih Yesus untuk semua penyediaan yang sudah Engkau sediakan
Supaya Tuhan, kami dapat mempergunakan penyediaan yang sudah Kau berikan itu Tuhan, di waktu-waktu sebegini. Haleluya Yesus. Begitu besar kasih Engkau Yesus. Bapa, pada saat ini Tuhan, kami membuka hati kami, minda kami Tuhan. Kami percaya Tuhan Yesus bahwa Engkau akan mengubah kami. Mengubah cara kami memandang firman-Mu, mengubah cara kami memahami firman-Mu. Karena terlebih dahulu Roh Kudus-Mu yang ada di dalam roh kami akan memberikan kami penguayuan akan tentang firman yang akan kami dengar. Tuhan, terima kasih karena Engkau terlebih dahulu sudah memberkati pastor kami yang akan menyampaikan firman-Mu Tuhan. Kami mengucap syukur Tuhan, karena setiap perkataan yang keluar dari bibirnya itu Tuhan, adalah diilhamkan daripada Roh Kudus-Mu. Sehingga kan apapun yang tidak tumbuh subur di dalam kami Tuhan, akan menjadi subur. Karena firman itu menghidup. Firman yang keluar dari bibir pastor kami itu hidup Tuhan. Firman yang hidup itu akan menghidupkan di mana area kehidupan kami yang tidak subur, yang mati. Terima kasih Allah Bapa. Haleluya Yesus. Haleluya. Amen. Haleluya. Wow. Terima kasih Joyce dan Ivy. Sangat-sangat diberkati dengan pujian dan penyembahan tadi. Tapi kebaktian kita tidak berakhir di sini saja. Kita akan mendengarkan penyampaian firman Tuhan yang akan disampaikan oleh pastor, eksekutif pastor kami, yaitu Pastor Albert. Sudah bersedia? Oke. Duduk dan dengar. Amen. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Haleluya. Shalom saudara-saudari yang dikasihi. Apa kabar semua orang di sana? Saya bersyukur kepada Tuhan kerana beberapa minggu ini ya saya mendapati ataupun saya diberkati oleh Tuhan, dilindungi oleh Tuhan. Walaupun ya dikesan dengan apa itu COVID ya secara positif, tapi saya mau puji Tuhan ya, saya ingin memberi kesaksian di sini untuk ya menggalakkan saudara-saudari terus ya maju ke depan, terus percayai kepada Tuhan, kerana Tuhan kita adalah lebih kuat ya. Tuhan kita adalah lebih kuat daripada ini COVID ya. COVID ini hanyalah sementara sahaja. Saya puji Tuhan sebab dari hari pertama sampai sekarang ya saya masih dilindungi oleh Tuhan, kerana saya tahu ya tidak ada simptom, tidak ada apa-apa, demam, sakit, tak ada apa-apa. Walaupun dikesan ya ada ini positif, tapi saya puji Tuhan lah ya. Terima kasih kepada Yesus Kristus kerana melindungi saya daripada ancaman, daripada bahaya, daripada virus, daripada apa-apa saja bakteria. Ya, saya puji Tuhan kerana Tuhanlah yang lebih kita mau ya, ditinggi-tinggikan. Nama Yesus sahaja. Amin. Ya, saudara-saudari, kita beri segala syukur dan puji-pujian kepada Tuhan Yesus Kristus. Okey, saya pada pagi ini kita berjumpa di dalam Yesus Kristus dan saya mau menggalak saudara-saudari kita fokus kepada Mazmur 73 ya. Biar kita sama-sama kita belajar apa yang kita boleh ya diberikan berkat oleh Tuhan melalui Mazmur 73 ini ya. Mari kita bersiap sedia dengan doa kita, dengan hati yang terbuka kita ini, dan biarlah Roh Kudus yang akan berkata. Biarlah Roh Kudus yang akan berbisik-bisik di dalam
ya hati kita ini supaya kita lebih dekat kepada Tuhan. Puji Tuhan. Mari kita berdoa. Sambil itu saya akan share screen dan mari kita saudara-saudari di mana kita berada, biarlah kita ya berdoa kepada Yesus Kristus. Mari kita tutup mata kita. Oh haleluya, puji Tuhan. Terima kasih Yesus, terima kasih Yesus. Bapa di surga, kami terima kasih kerana Engkau ya telah memilih kita sebagai anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dan kita bersyukur sebab apa yang kita melalui pada masa sekarang dan juga yang lalu dan yang akan datang, ya Tuhan, kita tahu kita diberkati, kita dilindungi, kita dipimpin oleh Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat dan Tuhan kita. Oh Bapa di surga, saya berdoa agar saudara-saudariku yang dikasihi di dalam Kristus ini ya Tuhan, supaya kita semua tidak terkecuali satu orang pun ya Tuhan, di mana kita berada ya Tuhan, saya percaya Roh Kudus yang akan berbicara di dalam hati kami pada pagi ini ya Tuhan. Dan saya berdoa Tuhan, pimpinlah langkah kami. Janganlah langkah kami tersalah ya Tuhan, tetapi langkah kami terus di dalam kehendak Yesus Kristus sahaja. Ya Tuhan, saya terima kasih kerana Roh Kudus yang memimpin, kerana saya berterima kasih kerana darah Yesus yang melindungi kita daripada apa-apa sahaja penyakit, ancaman, bahaya. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami percaya sebab kuasa darah Yesus Kristus, kerana kuasa ya Tuhan Juru Selamat kami Yesus Kristus lebih berkuasa daripada segala-galanya. Terima kasih Bapa di surga. Dengarlah doa kami ya Tuhan pada pagi ini. Kami merendahkan diri kami di depan hadirat-Mu ya Tuhan. Terima kasih, saya berdoa semua ini di dalam nama Yesus Kristus. Mari kita berkata, amin, amin. Puji Tuhan. Pada pagi ini kita akan fokus kepada Mazmur 73. Dan tajuk pada pagi ini ialah apabila kita kecewa dengan kehidupan. Dan Mazmur ataupun orang yang menulis Mazmur 73 ini ialah seorang yang juga seperti saya dengan kamu. Ya. Tetapi dia dapat jawapan. Ya, akhirnya mendapat satu jawapan yang begitu bagus sekali dan dia dapat memberi satu tugas, dan melalui Mazmur 73 ini kita boleh belajar. Dan kehidupan kita ini memang banyak-banyak, ada yang positif, ada yang negatif, ya. Bukan sahaja kita maju di ke depan, kadang-kadang kita tersesat di dalam dunia ini ataupun di dalam kehidupan kita ini. Oleh itu, pada pagi ini, pastor di sini saya mau mengalahkan ya saudara-saudari yang dikasihi ataupun saudara-saudari seiman saya ini. Mari kita maju ke depan. Ya, kita jangan menoleh ke belakang, ke kanan, ke kiri, tetapi ke depan sahaja. Mengapa? Karena kalau kita menoleh ke kiri, ke kanan, ke belakang, kita akan hilang fokus kita. Kita akan hilang fokus kita kepada Yesus Kristus, Juru Selamat kita. Oleh itu, pada pagi ini saya rasa topik ini banyak bagus kerana kita adalah manusia, walaupun kita sudah menjadi seorang Kristen, yang lama, yang baru, tetapi kita masih mempunyai satu kehidupan di dunia ini. Dan kita mempunyai banyak kesusahan, rintangan, ya, secara negatif kah, secara baik kah, kita harus
Ya, kita harus. Oleh itu, pada pagi ini, mari kita fokus kepada Mazmur 73. Tetapi Mazmur 73 ini dia mengandungi 28 ayat, ya. Dan pada pagi ini kita tidak akan membaca seluruhnya ataupun keseluruhannya, ya, dari ayat 1 sampai 28, tidak. Tapi saya akan memetik beberapa ayat yang penting ataupun yang singkat masa ini, tapi kita mau belajar. Itu sahaja hasrat kita pada pagi ini. Ya, puji Tuhan. Okey, kita sudah berdoa, mari kita bersedia hati kita ini dan juga rohani kita ini, hidup kerohani kita ini mendengar apa yang Tuhan mau kita dengar, ya. Apakah yang penting sekali untuk kita dengar, dan biar Roh Kudus memimpin. Ya, puji Tuhan. Okey. Ya, melalui skrin yang di depan komputer kamu, ya, ataupun di depan kamu ini, kita mau belajar sedikit sebanyak mengenai ini ini latar belakang, ya, sedikit sebanyaklah, ya. Kita mau tahu siapakah penulisnya, mengapa dia menulis Mazmur tersebut, dan apakah kehidupan ini ada berkaitan dengan kita pada masa sekarang, ya, ataupun pada kehidupan kita semasa sekarang ini. Dan latar belakang mengenai Mazmur 73 ini ialah mula-mula kita harus tahu siapakah penulisnya. Ya, penulisnya ialah Asaf. Ya, Asaf adalah penulis Mazmur 73. Tetapi siapakah Asaf? Ya, dia adalah seorang keturunan dari suku Levi. Ya, the Levites. Ya, the Levi. Dan bapaknya ialah Berekia Simea, ataupun anak kepada bapaknya bernama Berekia Simea. Dan Asaf ini, beliau ya juga ada salah satu pemimpin choir, ya, salah seorang pemimpin lagu, okey, pada masa itu. Dan dia juga seorang pemain muzik, ya. Dia juga dilantik, ya, yang penting dia dilantik oleh Raja Daud khas untuk puji-pujian, worship, ya, puji-pujian, penyembahan, ya, untuk perkataan pada masa moden ini ialah worship leader lah, ya, worship leader ataupun song leader lah, ya. So dia adalah seorang song leader, yang pemain muzik yang betul-betul diurapi, ya, oleh Tuhan, dan dia dipilih khas oleh Raja Daud untuk memimpin, ya, dalam penyembahan ataupun puji-pujian. Dan Asaf juga adalah seorang pengubah muzik, composer. Ya, dia juga adalah seorang composer yang menulis lagu-lagu, ya, menulis banyak-banyak lagu-lagu pujian, ya, bukan lagu-lagu pop, ya, tapi lagu pujian, ya, meninggi-ninggikan nama Yesus. Dan selain daripada penulis ini, Asaf, selain daripada dia menulis ataupun penulis, ya, Mazmur 73, Asaf juga menyumbang beberapa Mazmur yang lain seperti Mazmur 50, 74, ya, hingga ke 83. Ya, ini adalah orang yang boleh dikatakan dia mempunyai banyak bakat, ya, ataupun talent, ya, banyak talent. Bukan saja tahu menyanyi, mengubah lagu, dan dia ada juga menulis, ya, mazmur-mazmur yang untuk untuk kita, ya, untuk kita, untuk kerohanian kita ini. Dan pada pagi ini memang kita mau menumpu Mazmur 73. Apa yang kita mau belajar di sana? Okey. Dan pada pagi ini beberapa perkataan ataupun perkataan yang keutamaan, ya. Yang utama sekali ialah
kekecewaan. Oh, kekecewaan. Saya rasa tak payah tanyalah, ya saudara dan saudari di sana, di mana-mana saja kamu berada, di mana-mana saja daerah kamu berada, di mana-mana saja rumah yang kamu berada, tinggal, ya. Memang kita mempunyai kekecewaan, betul tak? Ya, saya rasa tak payah tanyalah siapa tidak ada kekecewaan. Kita walaupun kita menjadi seorang Kristen, seorang pemimpin gereja, seorang pastor, sesiapa saja, anak Tuhan, kita mempunyai rintangan seperti kekecewaan. Kita begitu putus, begitu kecewa sekali dengan keadaan, dengan orang, kadang-kadang ataupun dengan Tuhan. Ya betul. Ada orang Kristen juga begitu kecewa dengan Tuhan. Mengapa tidak mendengar doa dia? Mengapa Tuhan tidak memimpin dia? Itu anggapan dia sahaja. Tapi dia begitu kecewa dengan Tuhan kadang-kadang. Ya, ini termasuk juga orang Kristen. Ya, sebab kita hidup di dunia ini memang ada kesan positif, ada kesan negatif. Ya. So kita harus tahulah, kita harus tahu. Ya, kita harus menghadapi. Tetapi bagaimana kita menghadapi kekecewaan? Ya, itulah yang dibicarakan ataupun yang disumbangkan oleh penulis Mazmur 73, yaitu Asaf. Asaf juga menghadapi situasi, keadaan yang sama seperti kita pada pagi ini ataupun pada hari ini juga. Sama. Asaf begitu kecewa sekali. Asaf juga begitu kecewa mungkin dengan Tuhan, mungkin dengan keadaan, mungkin dengan orang, ataupun dengan diri sendiri. Kecewa sekali. Kita harus tahu, kita harus ingat dia ada pemimpin. Ya, dia ada pemimpin. Dia dipilih khas oleh Raja Daud untuk memimpin choir, memimpin muzik puji-pujian. Dia adalah seorang pemimpin. Saudara-saudari di sini, Asaf juga mempunyai keadaan yang sama. Dia juga kecewa dengan keadaan, dengan kehidupan. Kita kecewa juga. Kadang-kadang kita kecewa sambil kita membandingkan kehidupan orang lain dengan kehidupan kita ini. Betul tak, saudara-saudari? Ya, mengaku saja, betul tak? Ya, kadang-kadang kita tengok, orang ini mengapa dia lebih baik daripada saya, mengapa dia lebih sehat daripada saya, mengapa saya dilandar dengan keadaan yang begitu susah. Orang ni jiran saya ini, mereka tidak pergi ke gereja, mereka jiran saya, mereka tidak, mengapa mereka lebih bagus, kehidupan mereka lebih bagus. Kadang-kadang kita membandingkan. Ya, membandingkan dengan orang lain. Oleh itu dalam konteks pada pagi ini, Mazmur 73 ini, Asaf mendapati dirinya disekelilingi dengan orang-orang zalim. Mengapa saya katakan orang-orang zalim? Sebab mereka ini belum ataupun tidak mengenali siapakah Tuhan. Ya, mereka ini ataupun kata moden pada pagi ini ialah mereka bukan seorang Kristen. Ya, mereka tidak tahu apakah gereja, mereka tidak tahu siapakah Yesus Kristus. Oleh itu saya katakan orang zalim. Ya, Asaf dia mempunyai satu anggapan. Ya, dia dikelilingi, kehidupan dia dikelilingi mungkin dengan jiran-jiran ataupun orang-orang lain, ya, orang-orang zalim, orang-orang yang tidak percaya kepada Tuhan. Dan dia mendapati kehidupan mereka ini adalah lebih baik, lebih bagus, lebih penuh dengan berkat. Mengapa? Di manakah Tuhan? Ya, ini konteks ya pada pagi ini Mazmur 73. Dan saya rasa kita boleh belajar banyak sekali
Ya, ajaran-ajaran daripada firman Tuhan ini banyak. Dan saya harap kita ini menggalakkan kita. Saya harap saudari seiman saya ini, kita diurapi, kita diberkati, walaupun kita dipenuhi dengan rintangan yang emosi kecewa, ataupun berputus asa, ataupun dengan emosi yang susah. Ya, saya percaya, saya berdoa agar firman Tuhan pada pagi ini berkata, berbisik di dalam hati kita ini. Puji Tuhan. Amin. Oleh itu, nampaknya ini orang-orang yang tidak percaya ini, kehidupan mereka seakan-akan tiada apa? Pengerutan. Tiada masalah, no problem, no sickness, ya, no hardship, no hard time. Tak ada. Macam tak ada kesusahan. Iya, nampaknya ya. Ingat, ya, nampaknya, looks like, kehidupan mereka penuh dengan berkat, ya. Ya, tapi kita harus ingat, kita mempunyai seorang ataupun Tuhan yang begitu gagah, begitu mulia sekali, ya, begitu bagus sekali kepada kita. Tapi pada pagi ini juga, sebelum kita mendalamkan pikiran kita, memfokuskan lebih dalam lagi dalam Mazmur 73 ini, ada dua perkara saya mau saudara-saudari fahami. Kita harus memahami dua perkara ini terlebih dahulu. Ya, terlebih dahulu. Nomor satu, semua. Bukan satu, bukan sekolongan sahaja, bukan dua, tetapi semua. Semua, termasuk orang Kristen, termasuk orang yang bukan Kristen, termasuk orang-orang tua, termasuk orang-orang muda, termasuk orang kanak-kanak, siapa saja. Selagi kita di dunia ini, semua manusia di dunia ini pasti menghadapi pergelutan, emosi, ataupun perjuangan, ataupun kesusahan. Tiada orang dikecualikan. Tiada orang dikecualikan. Semua manusia kita harus menghadapi, ya, kesusahan ataupun apa-apa saja yang di depan mata kita ini, ataupun keadaan seperti ini. So, oleh itu, kita harus menghadapinya. Kita harus menghadapinya karena ia adalah sebahagian daripada kehidupan kita. Ya, sebahagian. Kadang-kadang kita kecewa, kadang-kadang kita happy, kita gelak sampai perut kita sakit. Ya, betul. Kadang-kadang kita menangis sambil air mata pun sudah kering, ya. Ya, betul tak? Puji Tuhan, haleluya. So ini adalah sebahagian daripada kehidupan kita, saudara-saudari. Jangan kita khawatir, jangan kita kecewa. Saya harap, pastor, ya, saya di sini berharap, ya, jangan kita berputus asa, ya, berputus asa. Dan mula-mula saya sudah berkata tadi, ya, beberapa minggu yang lalu saya dikesan dengan positif COVID, ya. Hati saya tidak saya mungkin ada risau, memang ada risau, ya. Sebagai saya juga manusia, saya juga ada khawatir sedikit, ya, bagaimana masa depan kita, ya, masa depan saya sedikit. Tetapi saya tidak meragui. Ini perkataan penting, ya. Saya tidak meragui bahwa darah Yesus
yang sudah menyelamatkan saya daripada dosa, darah Yesus lebih berkuasa daripada COVID. Ya, COVID-19. Iya, saya tidak meragu. Ya, I'm not doubt about the the blood of Jesus. Saya tidak. Saya begitu pasti, begitu yakin. Oleh itu saya tidak katakan sebarangan kecewa dengan Tuhan. Oh, mengapa saya seorang pastor ini pastor? Ya Tuhan, saya pastor, saya sudah melayani ya gereja, sudah melayani selama 30 tahun yang ya lebih daripada 30 tahun. Oh, mengapa tiba-tiba ada positif pula? Saya tidak. Saya tidak kecewa. Saya tidak kecewa. Saya tidak meragui pimpinan Tuhan. Dan saya bersyukur kerana melalui masa yang home quarantine ini, saya lebih dekat kepada Tuhan. Ya, sebab saya tahu COVID itu bukan Tuhan. Tuhan saya ialah Yesus Kristus. Amin. Mari kita beri ya hormat dan juga puji-pujian kepada Tuhan. Tuhan Yesus adalah Tuhan kita. Bukan COVID, bukan ini, bukan orang, bukan itu, tetapi Yesus Kristus. Mari kita beri tepukan kepada Tuhan Yesus Kristus. Amin. Ya. Oleh itu kita harus menghadapinya, saudara-saudari. Sebab ini sebahagian part of life. Ya. Dan Tuhan membenarkan, ingat, Tuhan membenarkan pergelutan emosi, kecewa, putus asa, kita susah hati, kita kecil hati, ya, kita jangan hilang hati, amin, ya, kita jangan hilang hati, kita kecil hati sahaja, kita jangan hilang hati, oh, puji Tuhan, hilang hati maksud saya, jangan hilang Yesus Kristus, ya, supaya hidup kita belajar bergantung apa? Kepada pimpinan dan juga perjanjian Tuhan Yesus Kristus. Membenarkan. Tuhan membenarkan. Dan saya puji Tuhan kerana ini saya lebih berdoa kepada Tuhan, saya lebih mendampingi kepada Tuhan. Saya lebih yakin kepada diri sendiri ataupun lebih yakin ya mengenai pelayanan saya. Saya lebih suka, saya lebih ya mau melayani Tuhan. Ya, bukan berkata oh dulu tidak suka melayan, tidak, tapi lebih mau melayani Tuhan. Ya, itulah pengalaman orang ya, pengalaman diri sendiri. Dan saya berharap dan saya percaya Tuhan juga memberi kita satu, membenarkan. Di sini berkata membenarkan. Tuhan memberi permit, ya, memberi permit, ya, supaya kita melalui jalan sedemikian, kehidupan sedemikian, keadaan sedemikian, maupun orang, maupun keadaan, maupun diri sendiri. Tapi Tuhan membenarkan semua ini berlaku. Amin. Amin. Dan di sini ada statistik berkata 80% ataupun 90% orang ya menghadapi penyakit minda ini, ya, the mental illness, ya, mereka tidak dapat menerima fakta ini. Mengapa? Sebab mereka mungkin mereka ya tidak menerima fakta ini seperti di manakah Tuhan? Semasa kesusahan di manakah Tuhan? Mengapa Tuhan tidak berkata-kata di dalam hati kita, mendengar doa kita? Itu untuk apa? Orang Kristian. Nah. Tapi orang yang bukan Kristian, mereka tidak dapat menerima fakta bahwa kehidupan ini harus ya mempunyai emosi seperti sedemikian. Dan mereka ingat hidup ini harus saja yang bagus, ya, yang bagus-bagus. Soal itu mereka tidak mereka tidak boleh menerima fakta ini
yaitu hidup ini penuh dengan kesan, ada positif dan juga negatif. Ya, dan juga negatif. Tapi ya memang mereka tidak, ya mereka mau apa cara mereka sendiri, ya. So oleh itu terdapat kes-kes yang penyakit-penyakit mindar ini mereka tidak dapat menerima fakta ini. Apa akan berlaku kepada mereka? Baru-baru ini kita tahu bukan saja di Malaysia, ya, tapi kita katakan di Malaysia lah, kes-kes membunuh diri semakin banyak. Apalagi dengan keadaan COVID ini, dengan pandemik ini. Dan mereka tidak dapat menerima, ya, kehidupan sedemikian. Oleh itu mereka melakukan dengan apa cara mereka, bukan cara Tuhan, tetapi cara mereka. Okey, mereka memilih kehidupan ini ataupun keputusan itu dengan cara mereka. Ya, mengapa mereka membunuhkan diri? Sebab tidak dapat menerima fakta ini. Hidup ini harus bagus. Anggapan mereka. Hidup mereka ini harus tiada penyakit, tiada kesusahan. Itulah anggapan mereka. Tetapi mereka selalu lupa. Mereka tidak dapat menerima kesan positif dan juga ada kesan negatif di dalam kehidupan mereka. Oleh itu, saudara-saudaraku di dalam Kristus, ya, kita harus ingat, ya, harus kita fikir dengan baik-baik. Semasa kita melalui rintangan sedemikian, pergelutan emosi ini, kita harus ingat, fokus kepada Tuhan. Kita harus menghadapi masalah tersebut ini dengan kehendak, dengan cara Yesus Kristus. Bukan dengan cara kita, ataupun bukan dengan cara orang lain. Dengan cara Tuhan. Amin. Jangan seperti orang lain. Tapi kita jadilah seperti penulis Mazmur 73, yaitu Asaf. Nah, nanti kita akan lihat apakah kesannya, ya. Apakah kesannya. Kita teruskan. Yang kedua, saya mau saudara-saudari memahami. Setiap orang mempunyai kekecewaan, situasi keadaan yang tersendiri. Ya, bukan semua keadaan yang sama dengan orang ini. Bukan keadaan kesusahan ini sama juga dengan orang itu. Tidak. Dia tidak semestinya bersamaan dengan orang lain. Ya, bukan. Ya, ada tersendiri. Kita menghadapi masalah itu dalam keadaan yang tersendiri. Mungkin nampaknya agak sama, tetapi tidak sama. Faham maksud saya? Ya, faham maksud saya? So, oleh itu kita harus tahu apakah pada pagi ini juga kita mau melihat apakah keadaan yang dihadapi oleh Asaf. Ya, Asaf juga menghadapi kekecewaan. Tetapi apakah kekecewaan itu? Mari kita rujuk kepada Mazmur 73. Kita akan baca ayat 1 sampai 2. Ya, ayat 1 sampai 2. Di sini berbunyi, yaitu Mazmur Asaf. Itulah penulisnya, ya. Mazmur Asaf. Sesungguhnya Allah itu baik bagi mereka yang tulus hatinya, bagi mereka yang bersih hatinya. Tetapi aku, sedikit lagi maka kakiku terpeleset. Nyaris aku tergelincir. Ya. Oleh itu di sini penulisnya yaitu Asaf, dia juga menghadapi masalah yang nampaknya seperti kita. Ya, seolah-olah sama saja. Ya, memang kekecewaan, ya memang kekecewaan, tapi mungkin dalam keadaan yang lain lah, ya, ataupun mempunyai keadaan yang tersendiri, ya.
Okey, tapi dia juga mempunyai menghadapi kekecewaan, ya. Itu adalah faktanya. Itu adalah faktanya. Dan kekecewaan Asaf ialah pengalaman dalam kehidupannya tidak berkadaran dengan kepercayaannya. Maksudnya apa? Asaf dia begitu kecewa kerana dia menganggap jika Tuhan baik. Ya, masih ingat ayat pertama? Ya, masih ingat tak ayat pertama itu? Nah, kita rujukkan sekali lagi, ya. Di sini berkata sesungguhnya Allah itu baik. Nah, tengok, baik. Allah itu baik, puji Tuhan. Dan maksud di sini ialah Asaf dia begitu kecewa kerana dia menganggap Tuhan baik. Tapi Tuhan baik, mengapa kehidupan kita penuh dengan kesan-kesan yang negatif? Mengapa kehidupan dia kalau dibandingkan dengan orang lain susah? Orang lain baik tetapi kehidupan dia susah. Itulah dikatakan pengalaman dalam kehidupannya tidak berkadaran dengan kepercayaannya. Ya, kadang-kadang kita akan tanya-tanya juga. Saya rasa saudara-saudari di sana juga tahu. Kadang-kadang hidup kita penuh dengan emosi yang negatif. Betul tak? Kita kecewa. Kita kecewa dengan bos kita kecewa dengan keadaan kita. Kadang-kadang kita kecewa dengan diri sendiri dan lain-lain lagi. Kita kecewa. Tapi kita tahu Tuhan baik. Ya, dalam pikiran ini, dalam ajaran hati kita ini kita tahu Tuhan baik. God is so good. Tapi mengapa hidup saya, kalau kita lihat kehidupan saya ini, banyak rintangan, banyak kesusahan, mungkin banyak penyakit dan lain-lain lagi. Dan ajaran dalam firman Tuhan, God is good. Ya, God is good, Tuhan baik. Itulah keadaan. Itulah keadaan yang dihadapi oleh Asaf. Saudara-saudari. Ya, ini tidak masuk akal. Ini tidak masuk akal. Tapi kita harus ingat, ya, dia ada pemimpin lagu, tahu? Ya, dia adalah pemimpin puji-pujiannya. Ya, dia adalah seorang yang pemimpinnya. Dia adalah seorang Kristen, ya. So kalau kita lihat keadaan Asaf ini, nampaknya lebih kurang. Nampaknya sama. Nampaknya sama dengan keadaan kita pada pagi ini. Ya, kita akan teruskan lagi. Ingat. Saudara-saudari, ingat. Ya, katakan dengan saudara kamu di sebelah ataupun di sebelah kanan ataupun di sebelah kiri ataupun katakan diri sendiri. Ingat, ya, katakan ingat. Ingat. Cakap dengan orang lain. Ingat. Ya, cakap dengan saudara-saudarimu, ya, di rumah, di mana-mana saja kamu berada. Ingat. Ingat, kehidupan kita bukan selalunya berada di atas gunung yang indah. Ya. Pernah naik kah gunung yang tinggi, gunung yang indah? Kalau kita lihat dari gunung, dari atas gunung kita lihat keadaan, bagus sekali pemandangan dia, betul tak? Tapi bukan selalunya kita berada di atas gunung yang tinggi, yang indah. Kadang-kadang kita berada di lembah yang penuh dengan penderitaan dan kekecewaan. Haleluya, puji Tuhan. Itulah kesan negatif dan positif dalam kehidupan. Tetapi kita harus menerima fakta ini. Maupun kita sudah menjadi seorang pemimpin di gereja, maupun kita sudah menjadi mengikut Yesus Kristus selama-lamanya, maupun kita orang baru di dalam Kristus, tetapi kita harus menerima fakta ini. Bukan selalunya kita berada di atas gunung yang tinggi, yang indah, yang cantik. Kadang-kadang kita berada di lembah yang dalam. Lembah yang penuh dengan kesusahan. Lembah yang penuh dengan penyakit. Ya, dan sebagainya. Ingat, ya. Masih ingat tak apa yang dikatakan oleh Yesus Kristus? Dalam perjanjian baru, yaitu Yohanes 16 dan ayat yang ke-33. Masih ingat tak? Apa dikatakan di sini?
Semua itu ku katakan kepadamu. Ya, Tuhan berkata kepada kita. Dan saya berdoa Tuhan berbisik-bisik di dalam hati kita pada pagi ini ya. Supaya kamu beroleh damai sejahtera dalam aku. Dalam dunia kamu menderita, kamu menerima penganiayaan. Tetapi kuatkanlah hatimu. Katakan kepada diri sendiri ataupun kata kepada orang lain, kuatkanlah hatimu. Kuatkanlah hatiku. Kuatkanlah hatimu. Aku telah mengalah dunia. Haleluya. Puji Tuhan. Amin. Itu ya yang dikatakan. Ingat ya, Yohanes 16:33 ini. Inilah yang dikatakan. Dunia ini, Yesus Kristus tidak berjanji dunia ini semasa kita mengikut Yesus, mengikut Tuhan, oh dunia ini penuh dengan berkat, tiap-tiap hari berkat, tiap-tiap hari berkat, tiap-tiap hari berkat. No, tidak. Kadang-kadang di atas gunung, kadang-kadang di atas lembah yang dalam. Iya, itulah yang dikatakan oleh Yohanes 16:33. Kita dianiayai, kita dicaci, kita menderita. Tapi Tuhan berkata, kuatkanlah hatimu. Ya, cakap. Ya, perkataan ini. Ya, cakap dalam hati kita ini. Aku telah mengalahkan dunia. Nah, peringatan. Jangan biarkan kekecewaan ataupun emosi sedemikian mengkaburkan iman kita. Mengkaburkan iman kita. Kadang-kadang kita melihat keadaan. Tidak salah ya. Kita lihat, kita membandingkan, oh jiran kita ini lebih bagus. Dan orang di situ lebih baik. Ya, penuh dengan berkat. Tetapi hidup kita lihat diri sendiri, apa nih, mengapa saya susah? Ya, ingat ya, jangan biarkan kekecewaan sedemikian, kesusahan, mengkaburkan. Apa maksud apa mengkaburkan? Macam tidak nampaklah kabur. Tidak boleh nampak. Ya, mata tidak boleh nampak. Kaburlah maksud dia. Kabur di sini berkata mengkaburkan iman kita dalam Tuhan. Jangan biarkan kekecewaan saya tidak mau menggunakan membuta lah, tapi mengkaburkan ya. Mengkaburkan iman kita dan kita tidak dapat lihat manakah perjanjian Tuhan. Saya puji Tuhan, sekali lagi saya mau memuji Tuhan. Semasa saya menerima kesan ini positif ini, ya, ataupun laporan itu, saya tidak panik, saya tidak berkata, oh manakah Tuhan? Saya tidak meragui Tuhan. Sekali lagi saya puji Tuhan, walaupun didapati dikesan dengan positif, ya, tetapi saya tidak tahu apakah jalannya di depan. Ya, memang saya tidak tahu apakah masa depan. Ya, saya. Tapi satu hal, saya tidak meragui. Saya terus fokus kepada Tuhan, saya berdoa terus kepada Tuhan, dan iman saya juga tidak terganggu. Ya, tidak terganggu. Saya masih kuat. Oleh itu saya kata, COVID ini bukan Tuhan. COVID itu hanya sementara. Tuhan kita, Tuhan Yesus Kristus. Dan iman saya adalah fokus kepada Tuhan. Itu saja. Oleh itu saya mengharap, ya saudara-saudari di sana, di luar sana tuh, jangan kita, ya memang kita kecewa, tapi kita jangan berpanjangan. Jangan memanjangkan, mengkaburkan, ataupun membutakan ya iman kita itu. Kita terus maju kepada Tuhan. Kita terus fokus kepada Tuhan. Itulah jalan yang terbaik sekali. Amin. Ya, amin. Mazmur 73 dan 13.
Saya petik ini 13 ini. Nah, sini tengok. Sia-sia sama sekali aku mempertahankan hati yang bersih. Dan membasuh tanganku. Tanda tak bersalah. Tanda tak bersalah. Hakikatnya, Tuhan senantiasa bersama dengan kita. Amin. Puji Tuhan. Ya, senantiasa. Walaupun tidak lewat, walaupun tidak terawal, terlambat, tidak. Senantiasa, ya, the timing of God ataupun masa Tuhan itu begitu tepat sekali. Nampak kita, mungkin mata kita nampak, oh lambat, terlambat, ya, masa Tuhan itu terlambat. Sebenarnya tidak. Ataupun terawal, tidak. Ya, no such thing. Ya, kalau dalam kehendak Tuhan itu, no such thing. Oh, Tuhan lebih awal ataupun lebih lambat. No. Sebab saya tahu Tuhan sentiasa bersama dengan kita. Tuhan mempunyai rancangan kehendaknya tersendiri di dalam hidup kita masing-masing. Dia adalah Tuhan yang begitu baik. Ya. Ayat yang pertama itu berkata Tuhan adalah baik. Betul, memang ini adalah hakikatnya. Ini adalah hakikatnya. Tuhan memang baik. Walaupun kita dikelilingi dengan pandemik, dengan keadaan susah, dengan miskin, dengan berbagai-bagai ya hal-hal yang tidak bagus didengar, tetapi kita tahu Tuhan adalah baik. Siapa cakap Tuhan tidak ada baik? Ya, Tuhan adalah baik. Tuhan tidak akan membiarkan ataupun meninggalkan kita. Ya, ini adalah Tuhan kita. Amin. Ini adalah Tuhan kita. Amin. Ya. Mazmur 73 ayat yang ke-16. Ayat yang ke-16, apa yang dikatakan di situ ya? Kalau sudah bersedia, saya akan baca ya melalui skrin komputer ini ya. Tetapi ketika aku bermaksud untuk mengetahuinya, hal itu menjadi kesulitan di mataku. Saudara-saudari, apakah maksud di sini? Apakah maksud di sini? Ya. Maksud di sini ialah ini penulisnya Asaf ini dia tertanya-tanya lah, ya, tertanya-tanya dan kadang-kadang dia bingung, kadang-kadang dia keliru sedikit ya pemahaman itu ataupun keadaan itu. Masih ingat tak? Ya, dia berkata Tuhan baik. Tetapi Tuhan baik, kalau Tuhan baik, mengapa dia membenarkan, memberi permit, ya, memberi kebenaran supaya kita dilandar dengan apa tuh perkara-perkara yang tidak baik ya ataupun keadaan yang tidak bagus. Mengapa? Kalau Tuhan baik, dia harus tolong saya. Ya, dia harus tolong saya. Macam saya lah. Kalau Tuhan baik, dia harus tolong saya daripada ini kesan positif COVID ini. Di mana Tuhan? Ya, di mana Tuhan? Ya, Tuhan baik. Memang Tuhan baik. Amin. Memang baik. 100%, 1000%, beberapa beratus memang baik. Amin. Tapi kita harus tahu. Melalui ini Mazmur 73 ayat yang ke-16 ini, ketika aku bermaksud untuk mengetahuinya, hal itu menjadi kesulitan di mataku. Di sini bermaksud Asaf sebagai seorang penulis dia tidak faham. Ya, dia tidak faham. Mungkin pimpinan Tuhan, mungkin kehendak Tuhan. Dan di sini berkata, saya harap kita ya belajar di sini, Anda tidak berdosa. Ingat, Anda tidak berdosa jika Anda kecewa dengan keadaan. Seperti Asaf. Dia kecewa dengan keadaan. Ya, dia kecewa dengan mungkin pimpinan Tuhan,
dengan berkat Tuhan, dia bandingkan orang lain dengan diri sendiri, mengapa orang lain, ya orang yang tidak percaya kepada Tuhan, mereka dapat berkat Tuhan, tapi saya ini percaya kepada Tuhan, saya ada pemimpin, saya seorang yang pelayan Tuhan, mengapa tiba-tiba ya dilanda dengan keadaan yang teruk sekali. Ya. Nah, ingat, jika kita kecewa dengan keadaan, ini tidak bermaksud kita begitu kecewa. Kita sudah berdosa. Jangan. Tidak. Ya. Kalau kita bingung ataupun keliru dengan keadaan, ya, kalau kita keliru ataupun keadaan sedemikian, kita jangan begitu, di manakah Tuhan? Mengapa Tuhan begitu jauh sekali daripada saya? Jangan. Ya. Semasa saya kena itu laporan itu, ya, kesan positif ini. Saya tidak tahu apakah masa depan saya, tapi saya tahu iman saya tidak diganggu. Saya terus berdoa dan saya juga ya tidak bingung, tidak keliru, mungkin tidak tahu saja apakah maksudnya pimpinan Tuhan. Ya, tapi tidak berdosa ya. Ya, jika Anda bingung ataupun keliru dengan keadaan. Jika Anda kurang memahami keadaan yang sebenarnya. Keadaan yang sebenarnya. Inilah hakikatnya. Ya, inilah hakikatnya. Jika kita menghadapi keadaan yang sedemikian, ya, keadaan yang sedemikian. Nah, di sini saya juga memberi satu ingatan saja. Ya. Saudara-saudari, kita harus ingat. Kita jangan kecewa, kita jangan hilang. Kita kecewa, tapi kita jangan kecewa, kita jangan hilang semangat dan hilang ataupun berputus asa. Nah, sini berkata berpanjangan. Kita mungkin ya kecewa dengan keadaan ataupun dengan sedemikian 1 hari, 2 hari. Tapi janganlah berpanjangan sampai bertahun-tahun, berbulan-bulan. Boleh pergi berbulan madu, tetapi janganlah berbulan-bulan sampai iman kita ini terganggu pula. Jangan. Faham maksud saya? Jangan. Amin. Ya, saya harap ya kita jangan kita harus faham apa yang dilalui oleh penulis Mazmur 73 ini. Tapi ini satu ingatan ya untuk kita. Ya, haleluya, puji Tuhan. Inilah satu ingatan untuk kita. Mari kita tengok kepada ini Korintus ya, Korintus. 2 Korintus bab 4 ayat yang ke-8 di sini berbunyi. Dalam segala hal kamu ditindas, namun tidak terjepit. Kami habis akal, namun tidak putus asa. Wow. Inilah yang ditunggu-tunggukan. Inilah yang dimaksudkan. Jangan kecil hati, jangan kecewa berpanjangan. Memang kita ditindas, tapi kita masih kuat lagi dalam iman kita. Wow, ya, kita dianiayai, memang tetapi saya tidak putus asa. Saya dilanda dengan penyakit, ya, ataupun apa-apa saja keadaan yang bahaya. Tetapi saya mau terus berdoa kepada Tuhan. Itulah yang dikatakan ya 2 Korintus ini. Itulah yang dimaksudkan oleh penulis Mazmur 73 ini. Jangan kita kecewa sampai kita tidak mau datang ke gereja. Sampai kita tidak mau berdoa kepada Tuhan. Jangan.
Jangan kita berkata, oh saya mau kecewa sampai ini bingung ataupun keliru, ataupun kita jangan berpanjangan dan kita jangan, ya itu tidak baik untuk kehidupan rohani kita ini. Sambil kita tidak mau berdoa kepada Tuhan, sambil kita tidak mau mengikut Yesus Kristus, adakah itu baik? Memang tidak baik. Oleh itu, kita harus berhenti di situ. Berhenti di situ. Jangan biarkan kekecewaan itu, jangan biarkan masalah senantiasa berpanjangan sampai bertahun-tahun. Saya lihat banyak orang Kristen, mereka tidak dapat menerima fakta ini. Sebab mereka ingat kalau sudah menjadi seorang pengikut Kristus, ataupun seorang Kristen, anggapan mereka, kehidupan dia seperti dia tahu Tuhan baik. God is good. Tapi mereka sudah salah faham. Mereka sudah salah faham. Sepertilah Asaf ini. Mereka juga salah faham. If God is good, kalau Tuhan baik, hidup saya mesti baik juga. Hidup saya juga tidak boleh ada penyakit. Apabila saya berdoa, setiap doa itu harus dijawab oleh Tuhan. Itulah dikatakan anggapan salah. Saya berharap saudara-saudari fahami, ya, apakah ajaran firman Tuhan ini. Nah, kalau kita lihat contoh-contoh ya dalam contoh-contoh dalam firman Tuhan dalam Alkitab juga menyatakan orang-orang yang bingung, ya, mereka tidak memahami keadaan yang sebenarnya, seperti Paulus, seperti Ayub. Masih ingat Ayub tak? Ayub, ya, Job. Ya, Ayub ini dia orang yang kuat, ya, iman dia, yang percaya kepada Tuhan. Tapi dia juga dilanda, ya, dipenuhi kehidupan dia dipenuhi dengan kesusahan. Tengok, ya, masih ingat tak? Ya, kesusahan. Tapi dia terus berdoa kepada Tuhan, dia terus percaya kepada Tuhan. Akhirnya dia diberkat oleh Tuhan berlimpah-limpahan. Ya, Paulus juga, Ayub juga, Asaf juga, Abraham juga. Nah, kalau kita lihat Abraham, ya, ataupun kehidupan Abraham ini, Kejadian 12 ayat 1 sampai 4, di sini saya mau tekan sedikit ya saja, ya. Nah, mengikut cerita ini kehidupan Abraham ini, ya memang Abraham ini dia juga diberkat oleh Tuhan, tapi ya Abraham ini dia juga dipimpin oleh Tuhan, tetapi pimpinan Tuhan ini agar luar biasa. Kadang-kadang kita orang Kristen ini kita mau detail, ya, secara terperinci. Oh Tuhan, apakah rancangan? Kadang-kadang kita tanya, ya, tidak berdosa ya kalau kita tanya kepada Tuhan, ya. Tapi kalau kita meragu-ragu, itu agak kita mau berhati-hatilah, ya. Meragu-ragu kehendak Tuhan itu kita harus berhati-hati. Ya, nah kita balik kepada ini Abraham, ya. Abraham ini dia dipimpin oleh Tuhan, dia disuruh oleh Tuhan, ya, pergi daripada tempat ataupun tempat sendiri dan pergi ke tempat yang lain, ya. Mengikut Kejadian bab 12 ini. Adakah Abraham ini dia bertanya, di manakah saya mau pergi? Dia tidak tertanya, tapi dia terus ikut saja. Ya, dia terus mematuhi perintah Tuhan. Ya, kalau mengikutlah ini Kejadian bab 12 ini. So itulah Abraham. Ya, kadang-kadang kita ni, ya, kita mau keadaannya terperinci. Ya, Tuhan, macam mana kamu memberkati saya, Tuhan macam mana memimpin saya, ya, Tuhan 5 tahun yang akan datang, apakah plan saya, apakah plan Tuhan, kita mau, ya, detail, ya, information itu mau detail, ya.
Ya, kalau Tuhan memberi, ya Tuhan, puji Tuhan. Tetapi kadang-kadang bukan selalunya Tuhan memberi informasi yang terperinci. Tidak. So kita apa kita harus buat? Apakah Abraham buat? Abraham ini dia terus mematuhi sahaja. Ya, dia mematuhi sahaja pimpinan Tuhan. Itulah contoh-contohnya dalam Alkitab. Ya, mungkin ada yang lain juga. Tapi kita di sini hanya empat orang, tetapi banyak lagi, lebih banyak lagi. Ya, so itu hanya satu rujukan ya kepada saudara-saudari. Yesaya 55. Sebab rancanganku bukanlah rancanganmu. Amin. Dan jalanmu bukanlah jalanku. Demikianlah firman Tuhan. Seperti tingginya langit dari bumi, demikianlah tingginya jalanku dari jalanmu, dan rancanganku dari rancanganmu. Wow, puji Tuhan. Faham maksud di sini kah? Yesaya bab 55. Saya puji Tuhan, Tuhan baik, Tuhan adalah baik. Dia baik, dia menyertai kita, dia bersama-sama dengan kita sepanjang kehidupan kita. Kadang-kadang kita menyusahkan dia. Kadang-kadang kita menyakiti hati Tuhan. Tapi Tuhan tetap Immanuel. Amin. Itulah Tuhan kita. Kadang-kadang kita meragui dia. Kadang-kadang kita begitu keliru dengan pimpinan Tuhan. Tetapi Tuhan adalah Tuhan Immanuel. Tuhan adalah baik. Ya, Tuhan adalah baik. Kalau mengikut Yesaya ini, memang jalan kita, rancangan kita tidak sama dengan rancangan dan juga jalan Tuhan. Kalau saya mau pilih rancangan Tuhan. Kalau saya memutuskan atau membuat satu pilihan, saya mau rancangan dan juga jalan Tuhan saja. Ya, lebih bagus, lebih selamat. Sebab Tuhan adalah Tuhan Maha Kuasa. Ya, Tuhan adalah Tuhan Immanuel. Dia pasti memimpin kita. Kita teruskan ya dengan Mazmur 73, 23 sampai 26. Tapi kita ada lihat 23 dan 24 dahulu. Tetapi aku tetap di dekatmu ya. Engkau memegang tangan kananku, dengan nasihatmu engkau menuntun aku, dan kemudian engkau mengangkat aku ke dalam kemuliaan. Teruskan lagi. Siapa gerangan ada padaku di surga selain engkau? Selain engkau, tidak ada yang kuingini di bumi. Sekalipun dagingku dan hatiku habis lenyap, gunung batuku dan bagianku tetaplah Allah selama-lamanya. Amin. Puji Tuhan. Jawabannya di sini, saudara-saudari. Jawabannya di sini. Mari kita teruskan apa yang dikatakan di sini. Apakah yang disebut? Satu transformasi yang luar biasa. Oh, haleluya. Puji Tuhan. Walaupun Asaf ini, dia bingung ataupun dia tertanya-tanya pimpinan Tuhan. Dia berkata, Tuhan baik. Tetapi mengapa kehidupan dia tidak bagus, tidak baik kalau dibandingkan dengan orang lain, orang zalim. Ya, Tuhan memang baik. Tapi sini kita sudah lihat dari ayat 23 sampai ayat ke-26 satu transformasi yang luar biasa. Apa terjadi ya? Apa terjadi ini? Bagaimana kehidupan Asaf diubah dengan begitu luar biasa sekali? Bagaimana? Bagaimana? Kamu ada jawaban tak? Jawabannya memang ada, yaitu kalau kita lihat, kita membaca ayat ke-23 sampai ke-26. Kita sudah baca ya. Tapi saya rasa kita sudah tahu jawabannya di sini. Jawabannya ialah
Asaf hanya perlu satu perkara sahaja, yaitu dia perlu Tuhan dalam kehidupannya. Wow, seperti kita. Seperti Asaf, seperti kita ini, kita juga banyak banyak rintangan, banyak kekecewaan. Ya, tetapi satu saja jawaban. Satu saja yang kita perlu. Apakah kita perlu? Mari kita berkata sekuat-kuat, ya, sekuat-kuat kepada orang lain, kepada jiran kita, kepada kita diri sendiri. Saya perlu Tuhan. Saya perlu Tuhan. Itulah jawaban. Mari kita buat satu pengistiharan. Saya hanya perlu Tuhan. Saya hanya perlu Tuhan. Itu sudah mencukupi. Sudah mencukupi. That's enough. Saya perlukan Tuhan. Amin. Amin. Ya, saudara-saudari, inilah satu pengistirahan secara iman. Kita tahu sebab Tuhan adalah Tuhan yang begitu baik dan Dia senantiasa bersama dengan kita. Dan kita hanya perlu Tuhan. Saya hanya perlu Yesus saja. Itu sudah mencukupi. Amin. Amin. Puji Tuhan. Ya, saudara-saudari, inilah yang dikatakan oleh Mazmur 73. Penulisnya sama dengan kita, ataupun mungkin keadaan yang berlainan, tetapi emosinya sama. Dia juga mempunyai satu pergelutan emosi. Dia kecewa. Mungkin juga saudara-saudari di sana juga kecewa. Tapi kita jangan biarlah kecewa itu sampai kita tidak mau berdoa kepada Tuhan. Kita tidak mau mengikut Tuhan Yesus Kristus. Jangan. Kita harus fokus kepada Tuhan. Amin. Mari kita berdoa. Oh, puji Tuhan Yesus Kristus. Saya terima kasih untuk pagi ini. Untuk saudara-saudariku seiman. Ya, saya syukur kepada Tuhan kerana kehidupan kita masing-masing akan menerima ataupun kita akan menghadapi walaupun pengalaman yang lain. Yang berlainan, tetapi kita tahu Tuhan, Engkau adalah sama, Engkau adalah bagus, Engkau adalah baik, Engkau akan bersama-sama dengan kita pada masa-masa yang selalunya. Ya Tuhan, kita terima kasih kerana apa yang Engkau rohani ini ya Tuhan, kita sudah fahami dan kita mau terus membuat satu pilihan, yaitu kita mau terus cintai Yesus Kristus selama-lamanya. Kita mau terus mengikut Yesus Kristus walaupun jalan itu susah, walaupun jalan itu penuh dengan penyakit, walaupun penuh dengan rintangan, tapi kita mau terima kasih. Tuhan, Engkau begitu baik. Terima kasih Yesus. Dan kita hanya perlu Yesus saja. Itu sudah mencukupi. Terima kasih. Terimalah doa kami ya Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Puji Tuhan. Terima kasih. Ya, mari kita terus maju kepada depan. Kita jangan diganggu ataupun jangan sesat. Kita akan terus. Ya, puji Tuhan. Jumpa pada hari yang akan datang. Oke, puji Tuhan. Engkau juru selamatku, Tuhan Kau setia padaku. Yang ku pegang hanya janji-Mu, ku percaya hidupku hanya Engkau juru selamatku, Tuhan Kau setia
bagiku. Ku sembah Kau Allahku, Bapa dan sahabatku. Kau yang pedulikan seluruh hidupku. Walau lewati lembah, aku tak ditinggalkan. Yesus kekuatan di hidupku. Ku sembah Kau Allahku, Bapa dan sahabatku. Kau yang pedulikan seluruh hidupku. Walau lewati lembah, aku tak ditinggalkan. Yesus kekuatan di hidupku. Yesus kekuatan di hidupku. Yesus kekuatan di hidupku. Kau kekuatan, oh Yesus, hanya Kau yang kami perlukan, oh Yesus. Shiralalalala, beseke, oh Yesus, hanya Kau yang kami perlukan. Di tempat Kau kami bersandar ya Tuhan. Hanya Kau Raja yang kami sembah Tuhan. Kau Terima kasih, Yesus, Tuhan. hanya Kau Yesus, hanya Kau Yesus. Kau Yesus, hanya Kau Yesus, hanya Kau Yesus yang kami perlukan. Oh haleluya. Bapa Syurgawi, terima kasih Tuhan. Kami tahu Tuhan, kami hanya perlukan Yesus di dalam kehidupan kami. Karena dengan memiliki Yesus, kami memiliki semua kekuasaan yang sudah Dia sediakan bagi kami untuk menjalani kehidupan yang serba dalam ketidakketentuan pada saat ini Tuhan. Bagi setiap jemaat-jemaat yang mendengar akan suara saya pada saat ini Tuhan, saya curahkan berkat Engkau Roh Kudus ke dalam hati mereka, supaya pada minggu yang akan datang ini, apabila mereka menjalani kehidupan mereka, mereka akan terus ingat bahwa Tuhan, mereka memerlukan Yesus, hanya Yesus. Mata rohani mereka, mata fisikal mereka, telinga mereka akan tertuju pada Yesus saja. Karena dari nama Yesuslah, dari darah Yesuslah, kuasa itu mengalir ke dalam kehidupan mereka. Bapa Syurgawi, terima kasih Tuhan untuk berkat makanan rohani yang sudah kami terima. Terima kasih Tuhan karena Engkau berserta kami pada minggu yang akan datang ini. Kami percaya Tuhan, Engkau akan membawa kami kembali ke tempat ini pada masa yang sama dimanapun jemaat-Mu berada Tuhan. Kami bersyukur, kami diberkati karena kami memiliki Yesus. Haleluya. Amin. Saya percaya kita semua sudah diberkati. Kita jumpa di minggu hadapan. Tuhan Yesus memberkati.